Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried y fformiwlau ar gyfer adiad trigonometreg, sef y 6 fformiwla ydych chi weld ar y sgrin yn awr. Nawr un peth ydych chi angen gallu gwneud yn ystod y cwrs lefel A yw gallu deillio y fformiwlau yma efo ychydig o ddadleuon geometreg. A dyna nawn ni edrych arno fo yn ystod y fideo yma. Nawr ni gychwyn edrych ar ychydig o theori yn fan hyn. Nawn ni gychwyn drwy ystyried beth yw ystyr sin a adio b. Nawr, dwi ddim mor hawdd y gallu deud fod sin a adio b yn hafal i sin a adio sin b. Dyna ni'n gallu dangos fo hynny ddim yn wir drwy ystyried enghraifft ble mae dydyn ni a b yn hafal i 45 gradd. Wedyn drwy amnewid i fewn i hwn wedyn ar y ochr chwith, mae gennym fi sin a adio b, so hwnna'n sin 45 adio 45, sef sin 90 gradd, a mae sin 90 gradd yn hafal i 1 cyfan. Ar y llaw arall o'r ochr dde, sin a adio sin b, wel fysa hwnna'n sin 45 adio sin 45, a o wybod fod sin 45 yn 1 dros ail isradd 2, dwi'n adio hwnna ato fy hun, a dwi'n cael 2 dros ail isradd 2. Nawr yn amlwg, mae'r ddau beth yma'n wahanol i'w gilydd, mae 1 yn wahanol i 2 dros ail isradd 2, felly di ddim yn wir deud fod sin a adio b yn hafal i sin a adio sin b. Dio ddim o'r hawdd â hynny. Go wir, y fformiwla dyn ni eisiau ddefnyddio ar gyfer sin a adio b ydy'r un yma. Mae sin a adio b yn hafal i sin a cos b adio cos a sin b. Ond pam fod y fformiwla yma yn wir? Wel, mae'n troi allan os ydy a b yn onglau llym, sef ongla rhwng 10 gradd a 90 gradd, yna dyn ni'n gallu profi'r fformiwla yma drwy ystyried y triongla sydd gennym ni ar y dde'n fan hyn. Ac os na i mynd ar papur i fyny chi gael gweld beth sydd gennym ni fan hyn. Mae gennym ni yn fan hyn casgliad o driongla. Felly, beth sy'n cymryd lle yn fan hyn? Wel, i adeiladu fo fyny ar y deg, be dwi'n gychwyn efo ydy triongl OPQ. Sef y triongl OPQ fan hyn. Mae hwn yn triongl ongl sgwar, a dwi wedi labelu'r ongl yma ar y chwith yn ongl A fawr. Na, ar ben y triongl ongl sgwar yna wedyn, dwi'n ffurfio triongl ongl sgwar wahanol, y triongl OQR. OQR. Ac eto, mae hwnna'n triongl ongl sgwar, mae'r ongl sgwar fan hyn, a mae'r ongl yn y gwylod tro hyn yn ongl B. Nesaf beth dwi'n gwneud ar ôl fi ffurfio'r ddau driongl yma, un ar ben y llall, dwi'n ychwanegu llinellau syth. Yn gyntaf t, hon di'r linell sy'n dod i lawr o'r pwynt i'r gwylod. Mae honna yn perpendicular, felly dwi'n dod ar perpendicular i lawr o'r top at y gwylod i fan hyn, ac felly ffurfio'r ongl sgwar i fan hyn. Felly, beth sydd gen i ar y chwith y fan yma wedyn ydy triongl ongl sgwar arall. A mae'r triongl ongl sgwar yma yn y gwylod hefo'r ongl A adio b. A mae hon am dod yn bwysig iddyn ni mewn munud, oherwydd cofiwch, dyn ni eisiau ystyried beth yw gwerth sin o'r ongl A adio b. Ond yn ôl at y diagram am ychydig o funudau yn nawr, dwi wedi ffurfio y perpendicular yn fan hyn i lawr y gwylod. Ac yna mae gen i un linell arall i ychwanegu. O'r pwynt Q fan hyn, dwi'n mynd â llinell lorweddol ar draws at y pwynt S fan hyn, ac felly dwi'n ffurfio ongl sgwar arall yn fan yma. Nawr, y peth gyntaf dwi eisiau ystyried nesaf ydy, ar ôl fi dod ar perpendicular yma i lawr, y gwylod y fan hyn, mae'r llinell vertical yma rwan yn torri trwy'r llinell OQ. Ac felly, bach o waith y gau ongla, mae'r ongl goch fan hyn dwi wedi farcio, yn groes fertig i'r ongl yma fan hyn, a felly mae hein yn hafal i'w gilydd. Ac felly dwi'n gallu deud bod yr ongl OIT, yr ongl goch OIT yn fan hyn, yn hafal i'r ongl RIQ, sef cychwyn yn y top yn R, mynd i I a wedyn i Q. Felly mae'r ongla yma, i gyferbyn ei gilydd, maen nhw'n groes fertig ei gilydd, felly maen nhw'n hafal. Mae hynna'n gallu deithio fi bod y triongla yma fan hyn, yr un cyntaf ydy O, T, I, yn y gwylod y fan hyn, a'r ailyn dwi eisiau sbio yna fo, ydy'r un yma fan hyn, y triongl I, R, Q, mae'r triongla yma
dwi'n gallu deud yn gyflun i'w gilydd, yn Saesneg similar. Pam dwi'n gallu deud hynna? Oherwydd maen nhw'n rhannu yr un ongla. Felly eto, sbiwch ar y triongl OIT, a wedyn IRQ. Nawr yn amlwg maen nhw'n rhannu'r ongl yma, yr un goch nes i sôn amdano fo gynt. Maen nhw hefyd efo ongl sgwar yr un, ac os ydy dau driongl yn rhannu dwy ongl hafal, mae'r rhaid felly bod y trydydd ongl hefyd yn hafal i'w gilydd. Ac felly gaf fi wedi diffinio yr ongl yma gynt fel A yn fan hyn, mae rhaid i'r trydydd ongl yn y triongl RIQ hefyd fod yn A. Ac felly dyna pan dwi wedi labelu'r ongl yma yn y top yn A, oherwydd fel dwi'n ei fod y triongl yma a'r triongl yma yn driongla cyflun. Felly, fel dwi'n neud yn fan hyn, mae'r ongl IRQ yn y top yn fan hyn yn gallu cael ei labelu fel A. Felly, dyna fi wedi ffurfio y diagram. Felly, dwi eisiau ystyried gywir ydy beth yw sain A adio B. Cofiwch, mae'r fformiwla yn cychwyn efo sain A adio B. Wel, i wneud hynna, dwi'n ystyried y triongl yma ar y chwith, triongl ongl sgwar, a fel dwi'n dweud gynt, mae gynna fi'r ongl A adio B dwi angen yn fan hyn. Nawr, cofio nôl i waith tygau, ystyr sain ydy cyferbyn dros hypotenuse. So, then, beiro fi cychwyn sgwennu, dyma ni. Cyferbyn dros hypotenuse. Ac os dwi'n sbiod ar y triongl yma ar y chwith, ac yn ystyried bod gynna fi'r ongl A adio B fan hyn, y cyferbyn ar gyfer y triongl yma, yr ochr sydd gyferbyn yr ongl yma, ydy'r vertical fan hyn, sef be dwi wedi alw'n T i R, a dwi'n galw hwnna'n T R fan hyn. Yr hypotenuse ydy'r ochr sydd gyferbyn yr ongl sgwar, sef yr ochr yma fan hyn, hwnna ydy'r ochr O i R, ac felly mae'r hypotenuse yn fan hyn yn cael ei labelu fel OR. Nawr, dwi'n datblygu wedyn y ffracsiwn yma mewn nifer o ffyrdd gwahanol. Y peth cyntaf dwi'n neud, dwi'n ystyried yr ochr T i R fan hyn, a dwi'n ystyried bod T i R yn gallu cael ei sgwennu fel T i S adio S i R. Felly dwi'n newid y T R na, y hyd vertical i gyd, i fod y ddarn yn y gwylod TS a wedyn y darn uwch i benno SR. So dwi'n creu y swm adio yna ar top y ffracsiwn. Beth wedyn dwi'n neud ydy, yn lle mae fi'n defnyddio TS fel yr hyd yma yn fan yma, dwi'n sylwi bod yr hyd yma PQ hefyd yn mynd i fod yn hafal yr un hyd a TS. Felly yn lle sgwennu TS fan hyn, dwi jyst yn mynd i sgwennu PQ yn ei le fo. Felly mae gynna fi ar gyfer sain A adio B ar hyn o bryd, PQ adio SR i gyd dros OR. Nawr cam nesaf dwi'n neud ydy dwi'n hollti'r ffracsiwn yna i fewn i ddau ffracsiwn fel hyn. Mae PQ adio SR i gyd dros OR yn iawn i gael ei sgwennu fel PQ dros OR yn gyntaf a wedyn SR dros OR yn gyntaf. Mae fel sa'ch chi enghraifft yn sgwennu be wedi'i wneud fel enghraifft 3 adio 4 dros 9, sy'n gallu sgwennu hwnna fel 3 nawfed adio 4 nawfed. Felly mae gynna fi nawr PQ dros OR adio SR dros OR. Nawr hwn di'r dan clyfar nesaf. Be dwi'n neud wwan ydy dwi'n mynd i luosi bob un o'r ffracsiynau yma hefo yr rhif 1. Ond mae ffordd dwi'n dewis ysgrifennu'r rhif 1 yn mynd i fod yn un arbennig. Nawr y PQ dros OR yn gyntaf, be dwi'n neud, dwi'n mynd i gychwyn hefo'r ffracsiwn yma, a fel dwi'n neud, dwi'n mynd i sgwennu, dwi'n mynd i luosi'r ffracsiwn yna hefo 1. Ond cofiwch 1, rydych chi sgwennu mewn lot o ffyrdd gwahanol. So chi'n gallu sgwennu 1 fel 5 rhan efo 5, neu 10 rhan efo 10. Ond yn yr achos yma, dwi eisiau sgwennu 1 fel OQ dros OQ. Ble OQ ydy'r hyd yma fan hyn, yr hyd o O i Q. A wedyn, mae hynna'n galluogi fi ddatblygu'r ffracsiwn yma i fod y swm lluosi yma. Mae gynna fi ar top swm lluosi PQ lluosi OQ,
sef be sydd gen i fan hyn. Ond cwbl dwi wedi gwneud yn y gwylod ydy dwi wedi newid y trefn y lliosi. Yn fan hyn mae gen i fi OR, lliosi OQ, ond wrth gwrs efo'r lliosi dydy'r drefn ddim yn bwysig. Fysa 2 lliosi 3 yr un fath a 3 lliosi fy 2. Felly yn lle sgwennu'r gwylod OR lliosi OQ, dwi'n rhaid yr OQ yn gyntaf a wedyn yr OR nesaf. Gan i fod pam dwi eisiau gwneud hynna mewn munud. Yr ail ffracsiwn wedyn, yr SR dros OR, eto dwi'n lliosi'r ffracsiwn yma hefo 1, os na rei hwnna ar ochr fan hyn, efallai SR dros OR, dwi'n lliosi hwnna hefyd hefo 1, a'r ffordd dwi am dewis ysgwennu 1 tro hyn ydy QR dros QR. A QR, os dwi'n sbiod ar y diagram fan hyn, ydy'r pellter o'r pwynt Q at y pwynt R. Eto wedyn, dwi'n datblygu'r ffracsiwn i fod y darn yma yn fan hyn. Y top, dwi'n weld dwi wedi gael yn barod, SR lliosi QR yn iawn. A wedyn y gwylod eto, dwi'n newid trefn y lliosi. So nid OR lliosi QR, ond y QR yn gyntaf a wedyn yr OR i ddilyn. Na wedyn, mae'n trall fod y 4 ffracsiwn yma wedyn yn cyd-fynd efo un o'r triongla yn y diagram yma. Mae'n mynd i reid naill ai sin rhywbeth iddo fi neu cos rhywbeth iddo fi. A dwi am ddefnyddio lliwian fan hyn i helpu ni weld beth sy'n cymryd lle. Nawr yn gyntaf, os dwi'n edrych ar y PQ dros OQ, gan i gael edrych ar y diagram o'n a gweld lle mae PQ ac OQ yn ymddangos. Na mae PQ yn ymddangos fel hyn, fel llinell vertigol. A mae OQ yn ymddangos yn fan hyn. Felly mae PQ ac OQ yn perthyn i'r triongl ongl sgwar yma fan hyn. Yr un sydd hefo ongl sgwar ac ongl A yn efo. Ac os dwi'n defnyddio yr ongl A yn fan hyn i labelu'r triongl fel sy'n ni'n neud yn gwaith tygau, fysa'r ongl dwi hefo yn labelu'r ochr sydd gyferbyn, fysa'r ongl sgwar yn labelu'r hypotenuse, a fysa'r ochr sydd ar ôl yn cael ei alw'n agos. A wedyn drwy ystyried eto y triongl yma, mae'r PQ, yr uchder yma fan hyn, hwnna di cyferbyn y triongl. Felly PQ ydy'r cyferbyn. A wedyn OQ ydy y darn yma sef yr hypotenuse. Felly mae PQ dros OQ rhy fath a dweud y cyferbyn rhannu hypotenuse y triongl ongl sgwar yma hefo'r ongl A. Wel, eto, diffiniad cyferbyn dros hypotenuse ydy sin, a wedyn mae hwn felly, PQ dros OQ, newid fod yn sin yr ongl A. Cofiwch ongl A sydd yn y triongl ongl sgwar yma. Felly dyna fi wedi gwneud darn cyntaf o'r jigsaw, mae PQ dros OQ yn newid fod yn sin A. Na edrych ar y ail ffracsiwn yn awr, na newid fod yn last ydyn ni. A wedyn, mae gennym ni yn gyntaf fan hyn OQ. Eto edrych ar y diagram lle mae OQ. OQ ydy'r hyd yma yn fan yma. Yr un arall sydd gen i fan hyn ydy OR, a mae OR yn cyfatab i'r hyd yma. Felly OQ ac OR, rwy'n chi gweld gobeithio na'r triongl yma dwi eisiau ganolbwyntio arno fo tro hyn. Ac yn y triongl yma, yr ongl lawn sydd gen i fi ydy ongl B yn fan hyn. Mae yna ongl A yma, oes, ond ddim yn ffurfio'r rhan o'r triongl sydd gen i fi. Nid yr ongl yma i gyd ydy ongl A. Felly dwi'n canolbwyntio ar y triongl ongl sgwar yma, ac eto canolbwyntio ar y ongl B yn fan hyn. A defnyddio'r ongl B yn fan hyn i labelu, mae'r ongl B yn pwyntio at yr ochr sydd gyferbyn, mae'r ongl sgwar yn pwyntio at yr hypotenuse, a mae'r ochr sydd ar ôl yn cael ei alw'n agos. Na tro yma, os yw'n ystyried beth sydd gyda fi, ar y labelu glas dwi'n reid yn fan hyn, mae OQ yn cyfatab i agos y triongl, wedyn mae OR yn cyfatab i hypotenuse y triongl. Felly fan hyn, yn ystyried y triongl las sydd gyda fi hefo'r ongl B, mae gyda fi agos dros hypotenuse, wel eto, yn ôl y diffiniadau tygau, mae agos dros hypotenuse yn reid cos iddo fi. A cos yr ongl B, roedd eto yr ongl B sydd gen i fan hyn. Felly, mae OQ dros OR yn hafal i cos B. 2 ar ôl,
Eto newid lliw, na newid fod yn wyrdd ydyn ni. Nesaf mae gen fi SR yn fan hyn. Lle mae SR? Wel, SR ydy'r darn bach vertical yma yn fan hyn. A QR ydy'r darn yma. Felly SR a QR, dwi'n ystyried y triongl ongl sgwâr fach yma yn y top. Pa ongl sydd gennym fi yn y triongl ongl sgwâr yma? Wel, yr ongl A. Mae defnyddio hwnna i labelu'r triongl tro hyn. Mae'r ongl A yn pwyntio at yr ochr sydd cyferbyn. Mae'r ongl sgwâr yn pwyntio at yr hypotenuse. A mae'r un sydd ar ôl yn agos. Felly, beth sydd gennym fi tro hyn? Wel, SR ydy'r darn vertical. Hwna ydy'r agos. A QR ydy'r darn yma yn wyrdd yr hypotenuse. Felly, agos dros hypotenuse, eto dwi'n mynd i gael cos yn fan hyn, ond tro yma, yr ongl sydd gennym fi yn y triongl ydy'r ongl A, felly mae gennym fi cos A. Pedwerydd, na'n dewis un lliw ar ôl dwi'n meddwl, lliw piws yn fan hyn. Pedwerydd fraction, dwi'n cychwyn tro hyn efo QR. Nawr, lle mae QR? Eto, QR ydy'r darn yma fan yma. A tro yma, mae gennym fi OR i fynd hefo fo. OR ydy'r darn yma. So dwi'n nôl at y triongl glas o gennym fi gynt o gywir. Dwi'n angen lliw gwahanol o defnyddio yr hypotenuse o'r cyferbyn a'r agos o gennym fi gynt. Y QR, sef y darn yma, yn las ydy'r cyferbyn. A'r OR, sydd ar y gwylod yn hyn, hwnna yn las gynt o'r hypotenuse. Felly, cyferbyn dros hypotenuse, a'r triongl yma, ydy'r triongl efo B, cyferbyn dros hypotenuse yn sin a sin B. Felly, dyna fi wedi ffeindio y fformula dwi angen ar gyfer sin A adio B, gan ddefnyddio y triongl yma, neu'r triongla, dylen ni ddweud yn iawn. Mae sin A adio B yn hafelu sin A cos B adio cos A sin B. Nawr, dyn ni newydd wneud lot o waith i ddeillio y fformula gyntaf yna. Y newyddion da ydy, mae'r 5 sydd y weddill ddim yn mynd i fod mor anodd, oherwydd rwan, mae gynnon ni rhywbeth i weithio efo. Mae gynnon ni y fformula dyn ni newydd i ddeillio, mae o fan hyn, sin A adio B, ydy sin A cos B adio cos A sin B. Nawr, yr ail fformula dyn ni eisiau ffeindio ydy hon y fan hyn. Beth ydy ystyr sin A tynnu B? Ond mae'n trio allan i gael y fformula yma, dyn ni jyst yn mynd i amnewid i mewn i'r fformula gyntaf. Dyn ni'n mynd i amnewid i mewn negatif B yn lle B ym mhob man. Ond gan bod yna 1, 2, 3 lle yn y fformula lle mae B yn ymddangos, mae yna 3 lle lle dwi angen newid B i fod yn negatif B. B i fod yn negatif B, B i fod yn negatif B. Felly dyma ni gychwyn iddyn ni. Mae sin A tynnu B yn hafelu sin A cos negatif B adio cos A sin negatif B. Nawr, i dacluso fyny'r ochr dde nawr, dyn ni'n defnyddio ychydig o gymesuredd y graffiau sin a cos. Felly, yn gyntaf, gadewch chi'n ystyried sef fyddwn ni dacluso cos negatif B i fyny. Os ydym ar papur i lawr a dangos graff cos ydych chi fan hyn. Enghraifft, os dwi'n edrych ar y ongl 60 gradd fan hyn, so ni'n ffeindio fod cos 60 gradd yn hafelu hanner. Sgwennu hwnna lawr i fan hyn. Ond hefyd, os dwi'n ystyried be fysa cos negatif 60 gradd, os dwi'n mynd i fyny o negatif 60 gradd, so ni hefyd yn cael hanner. A felly, so ni hefyd yn gallu sgwennu bod cos negatif 60 gradd yn hafelu hanner. Felly, dyn ni'n gweld, mae yna gymesuredd amlwg o amgylch yr uchelin yn fan hyn. Mae cos ongl bositif, rhyw fath a cos ongl negatif. Fysa ni'n gallu ffeindio fod cos 10 dydyn ni'n hafelu cos negatif 10, fysa cos 120 yn hafelu cos negatif 120. Ac felly, byddai sgwennu fod cos negatif theta yn hafelu cos theta ar gyfer unrhyw werth theta. Ac felly, nôl yn y top fan hyn, lle o gynna fi cos negatif B yn fan hyn, dwi'n gallu sgwennu cos B yn ei le fo. Oherwydd eto,
mi fasa enghraifft cos 60 yn hafel i cos negatif 60. So dyna ni ychydig o dacluso fyny efo cos yn fan yna. Be dyn ni gallu gwneud efo'r sain negatif b yn fan yma? Wel, os da ni'n neud rhywbeth efo tebyg o'n efo graff sain yn goch y fan hyn, enghraifft y fan hyn efallai was edrych ar y ongl 30 gradd, a wedyn sain 30 gradd, hwnna fysa roed yr hanner iddyn ni yn yr achos yna. Felly sain 30 gradd roed yr hanner iddyn ni. Wedyn os dwi'n mynd i negatif 30, dyn ni ddim yn cael gwerth hafal tro hyn, dyn ni ddim yn mynd fyny positif hanner, ond dyn ni yn cael y gwerth negatif cyfatebol. Felly fysa'r ongl negatif 30, sain o negatif 30 gradd, roed y gwerth negatif hanner. Felly, dyn ni'n cael gwerthoedd hafal i'w gilydd tro hyn, ond mae un yn negatif y llall. Ac oherwydd hynny, dyn ni'n gallu deud hyn, bod sain ongl negatif, negatif theta, yn hafal i negatif yr gwerth dyn ni'n gael ar gyfer yr ongl positif, sain theta. So eto, as wy'n ystyried enghraifft gwahanol, wasa sain 80 gradd, yn mynd fyny i'r cyfeiriad positif, ond sain negatif 80 gradd yn dod lawr i'r cyfeiriad negatif. Felly mae gynnon ni werthoedd sydd yr un fath o'r amaint, so mae un yn negatif a llall yn positif. Ond be mae hynna'n golygu ydy, yn y fformula yn y top yn hyn, pan dwi'n gweld sain negatif b yn hyn, dwi'n gallu newid hwnna i ddeud sain b, ond mae'r arwydd angen newid. So nid positif ddim mwy, ond neu adio os liciwch chi, ond arwydd negatif neu arwydd tynnu fan hyn. A dyma fo y fformula fyddwn ni angen i ddefnyddio. Sain a tynnu b, mae hwnna'n hafal i sain a cos b tynnu cos a sain b. Nesaf, i gael y trydydd fformula, dwi am gychwyn efo'r ailyn, dwi'n newydd ffeindio, sain a tynnu b, yn hafal i sain a cos b, tynnu cos a sain b, a gwneud ychydig mwy o amnewid. Tro yma, yn lle sgwennu a mae yna 3 lle lle mae a yn ymddangos, dwi'n wedi sgwennu pi dros 2 tynnu a. Yn cofiwch, pi dros 2 ydy ongl yn nhermau radiannau, os hoffwch chi, sych chi'n gallu meddwl amdan hwn fel 90 gradd. Felly yn lle sgwennu'r a yn fan hyn, dwi'n sgwennu pi dros 2 tynnu a, yn lle yr a yma, dwi'n sgwennu pi dros 2 tynnu a, ac yn lle yr a yn fan hyn, dwi'n sgwennu pi dros 2 tynnu a. Nawr eto, nesaf dwi'n defnyddio y cysylltiad rhwng graffiau sain a cos. Os ai mynd yn ôl a dangos copi newydd wan o'r graffiau sain a cos. Ac os na i drio chwyddo allan y camera yma ychydig wan, ydych chi'n gweld y ddau hefo'i gilydd yna ni. Yr un graff sy'n am yn gwirionedd i fan hyn, mae un wedi cael ei symud 90 gradd i un ochr. Enghraifft, os ydych chi'n ystyried y cromlin goch yma'n hyn, ac os ydych chi'n symud hwnna 90 gradd i'r chwith, os ydych chi'n cael y graff cos. Neu, os ydych chi'n gochwyn efo'r graff cos, yr un las, a symud o 90 gradd i'r dde, os ydych chi'n cael y graff sain. Felly mae yna gysylltiadau rhwng gwerthoedd sain a cos yma'n hyn. So, enghraifft, fasa sain 80 gradd, rhyw fath a cos 10 gradd, neu fasa sain 30 gradd, rhyw fath a cos 60 gradd. Nawr, yn gyffredinol, y cysylltiad rhwngthyn nhw ydy hyn. Mae cos unrhyw ongl theta yn hafal i sain 90 gradd tynnu'r ongl theta yna. Neu yn nhermau radiannau, so chi'n gallu sgwennu cos theta yn hafal i sain pi dros 2 tynnu theta. Mae'r un peth hefyd y wir, os ydych chi'n mynd y ffordd arall, mi fasa sain theta yn hafal i cos pi dros 2 tynnu theta. Felly mae hwn yn ffordd o newid rhwng sain a cos, os oes gennych chi pi dros 2 neu 90 gradd tynnu'r ongl. A dyna sydd gennych chi yn fan hyn, os ymwneud yn ôl wan i'r taflen gyntaf. Chwyddo nôl i fewn, ni'n cael gweld o bach gwell. Jyst symud y camera yma yn ôl i fewn, dyna ni. So beth sydd gennym ni yn fan hyn yna ydy sain pi dros 2 tynnu a, ond oherwydd y cysylltiad yna rhwng graffiau sain a cos, mae hwnna'n gallu cael ei sgwennu fel just cos a sydd y fwy syml.
A wedyn y cos pi dros 2 tynnu a yn fan hyn, dwi'n gallu sgwennu hwn fel just sin a, sydd eto wneud pethau'n fwy syml. Felly mae gen i'r chwith yn fan hyn, sydd edrych bach yn od ar hyn o bryd, sin pi dros 2 tynnu a tynnu b. Mae hwnna'n hafel i cos a cos b tynnu sin a sin b. Nawr nesaf, da ni angen mynd yn ôl at y diagram, union yr un nathon ni weld o blaen, a dwi eisiau ni ganolbwyntio ar y triongl yma ar y chwith. So, triongl ongl sgwar, lle mae'r ongl yn y gwylod yn a adio b, mae gen i ni ongl sgwar, a mae gen i ni ongl arall yn y top y fan hyn. Wel, os ydyn ystyried beth sydd gen i fi yn fan yma, mae gen i fi pi dros 2 tynnu a tynnu b. Os lygu chi 90 gradd tynnu a tynnu b. Wel, os ydyn ystyried y triongl yma eto, mae'r ongl yn adio fyny i 180 gradd. Os dwi'n tynnu ffwrdd o'r ongl sgwar, mae gen i 90 gradd ar ôl. Felly mae'r ongl yma, dwi ddim yn wybod yn y top, a'r ongl a adio b yn gorfod adio fyny i 90 gradd neu pi dros 2. Wel felly, os dwi'n gwneud pi dros 2 tynnu'r a a'r b yma fan hyn, sef beth sydd gen i fan hyn, pi dros 2 tynnu a tynnu b, wel mae hynna wedi adael i fi beth bynnag ydi gwerth o'r ongl yma yn y top. A'r ongl yma yn y top ydy'r ongl o, r, t. Ac felly, byddai newid pi dros 2 tynnu a tynnu b i fod yr un fath ar ongl o, r, t. Felly mae'r fformiwla yn newid i fod yn sin yr ongl o, r, t. Eto yr un yma yn y top yn hyn. Mae hwnna'n hafel i cos a cos b tynnu sin a sin b. Ond cofiwch, fel nathon ni weld just munud yn ôl, mae sin unrhyw ongl yr un fath a cos pi dros 2 tynnu'r ongl yna. Felly, yn lle sgwennu sin yr ongl yn y top, byddai sgwennu cos 90 gradd tynnu'r ongl yn y top. Ac yna, eto os dwi'n defnyddio y triongl yma, beth yw ystyr 90 gradd neu pi dros 2 tynnu yr ongl yn y top? Wel eto, mae'r triongl yna adio fyny 180, dyn ni'n gwybod yna ongl sgwar i fan hyn, 90 gradd neu pi dros 2. Os dwi'n gwneud pi dros 2 neu 90 gradd tynnu'r ongl yn y top, wel, beth sydd ar ôl wedyn ydy'r ongl yma? Ond yr ongl yma ydy a adio b. Felly, pi dros 2 tynnu yr ongl yn y top, mae rhaid i hwnna fod yn hafel i a adio b. A felly, dyn ni'n cyrraedd y pwynt yma, lle dyn ni'n ffeindio fod cos a adio b yn hafel i cos a cos b tynnu sin a sin b. A hwnna ydy'r trydydd fformiwla dyn ni angen ei ffeindio. I gael y pedweryddyn, mae o'n debyg iawn i sy'n nathon ni ffeindio'r ailyn deud y gwir. Dyn ni'n cychwyn efo'r un dyn ni newydd ffeindio, cos a adio b, di cos a cos b tynnu sin a sin b, a dyn ni'n neud ychydig o amnewid. Lle bynnag dyn ni'n mynd i weld b, mae yna 3 ohonyn nhw, dyn ni'n mynd i sgwennu negatif b. Felly mae'r b yma yn newid i negatif b, yr un yma yn newid i negatif b, a hefyd yr un yma yn newid i negatif b. Felly cos a tynnu b, mae hwnna'n hafel i gychwyn i cos a cos negatif b tynnu sin a sin negatif b. A fel gynt nawr, lle nathon ni drafod cymesuredd graffiau sin a cos, mae'r cos negatif b yn gallu cael ei sgwennu fel cos b. Cofiwch, yr enghraifft o gynnon ni gynt oedd fod cos 60 gradd, union yr un fath a cos negatif 60 gradd. A wedyn mae'r sin negatif b fan hyn, dwi'n gallu sgwennu sin b yn ei lefo, ond mae hwnna yn newid yr arwydd gynt yn fan hyn. Mae'r arwydd negatif angen newid i arwydd positif. Eto, yr enghraifft o gynnon ni gynt oedd fod sin 30 gradd yn hafel i negatif o sin yn negatif 30 gradd. Felly mae gen i'r newid arwydd yna, mae cymryd lle os dwi'n newid sin negatif b i fod yn sin positif b. A mae hwnna yn rhaid y pedwerydd fformiwla iddyn ni. Mae cos a tynnu b yn hafel i cos a cos b adio sin a sin b. I orffan, mae gen ni'r ffwythiannau tan, dyn ni eisiau ffeindio. Nawr i gychwyn deillio hein, symud y papur yma i fyny fan hyn, dyn ni'n cofio bach o waith uned 1,
bod tan theta yn hafel i sin theta dros cos theta. Ac felly, i gychwyn ffwrdd tan a adio b, dyn ni'n gallu sgwennu fo fel sin a adio b dros cos a adio b. Wel, mae gennym ni bach o waith o gynt wan i helpu ni. Dyn ni wedi ffeindio gynt y fformiwla gyntaf, bod sin a adio b yn hafel i sin a cos b adio cos a sin b. Ac ar y gwylod y fan hyn, y trydydd fformiwla nath ni ffeindio, mae cos a adio b yr un fath o cos a cos b, tynnu sin a sin b. Nawr, y tric yn hyn yn awr ydy bod ni'n rhannu bob un o'r 4 term yna yn awr hefo yr un peth, sef cos a cos b. Felly mae hwn yn edrych reit gymleth yn awr, ond beth sydd gennym fi ydy top y fraction fan hyn, lle mae gennym fi'r 2 derm wedi cael ei rannu efo cos a cos b. Felly y sin a cos b, sydd yn hyn, yn cael ei rannu efo cos a cos b. Wedyn mae gennym fi'r cos a sin b yn fan hyn, eto wedi cael ei rannu efo cos a cos b. Wedyn ar y gwylod, mae gennym fi'r cos a cos b yn fan hyn, yn cael ei rannu hefo cos a cos b. A wedyn mae gennym fi'r sin a sin b, sydd ar y top yn fan hyn, eto yn cael ei rannu efo cos a cos b. Ac os dwi'n rhannu pob un term hefo'r un peth, gywir, dwi ddim yn newid dim byd o gwbl yn y fraction yna. Nawr, eto, bod mae hwn yn edrych reit gymleth, ond beth sy'n gwneud wedyn ydy lot o ganslo i ffwrdd. So dwi wedi defnyddio'r lliwio fan hyn, pa mor dda ydych chi'n gallu gweld hynna, ond mi fysa yna cos b yn canslo cos b yn fan yna. Mi fysa yna cos a yn canslo cos a yn fan hyn. Wedyn ar y darn yma, fysa pob dim yn canslo. Cos a cos a yn canslo, cos b a cos b yn canslo. Wedyn dim byd yn canslo yn y gwylod ar y dde fan hyn. Felly mae'r cos b wedi mynd. Wedyn beth sydd ar ôl fan hyn ydy sin a dros cos a. Wel, ni'n gallu sgwennu hwnna fel tan a. Wedyn hefo'r cos a wedi canslo, mi fysa ni wedyn efo sin b dros cos b. Mae hwnna'n mynd yn tan b. A wedyn ar y gwylod, mae pob dim wedi canslo, so mae cwbl sydd ar ôl fan hyn ydy 1. Hwnna'n ymddangos o fan yma. A wedyn, i orffan, mae gen i fi sin a dros cos a, sydd yn tan a. A wedyn mae gen i fi sin b dros cos b, sydd yn tan b. Ac felly dyma fi y 5ed fformiwla, yr un ar gyfer tan a adio b. Mae hwnna'n hafel i tan a adio tan b i gyd dros 1 tynnu ffwrdd tan a tan b. Ac i gwblhau y set, dwi am gychwyn efo'r 5ed fformiwla dwi'n newydd ffeindio. Tan a adio b ydy tan a adio tan b i gyd dros 1 tynnu tan a tan b. A fel dwi wedi gwneud 2 waith yn barod, dwi am amnewid negatif b i mewn yn lle b. Wel, mae yna 2 le lle dwi angen gwneud hyn yn yr achos yma. Mae'r b yn fan hyn ar y top yn newid i fod yn negatif b, a mae'r b yn y gwylod fan hyn hefyd yn newid i fod yn negatif b. Y cam olaf ydy ystyried be dwi am wneud hefo'r tan negatif b ar y top a'r gwylod. Ac i ystyried beth sy'n digwydd i hynna, dwi'n ystyried rwan cymesuredd graff tan sydd yn fan hyn. Felly ffordd mae hwn yn gweithio. Wel, enghraifft, os ni'n gallu ystyried tan 45 gradd, dwi'n gweld fod tan positif 45 gradd yn hafel i positif 1. Beth sy'n digwydd ar gyfer y gwerth negatif cyfatebol, negatif 45 gradd? Wel, dwi'n gweld dwi ddim yn mynd fyny i gael y gwerth sydd yn hafal i'r un ar y dde fan hyn. Dwi angen mynd i lawr i gael gwerth negatif cyfatebol. Felly mae tan negatif 45 gradd yn hafel i negatif 1. Felly mae'r cysylltiad yn y graff tan yn debyg iawn i'r cysylltiad yn y graff sin gynt. Os ydych chi'n newid o ongl positif i fod yn negatif, ydych chi'n cael yr un gwerth, ond ydych chi'n cael y gwerth negatif cyfatebol. Ac felly, fel na ddigwydd hefo cysylltiad sin gynt, pan dwi'n newid tan negatif b i fod yn tan positif b fan hyn, dwi angen newid yr arwydd gynt. Felly nid adio sydd angen cael ei gyflwyno ond tynnu. Ac eto yn y gwylod fan hyn, pan dwi'n newid y tan negatif b i fod yn tan positif b, mae'r arwydd gynt angen newid. So nid negatif gynt neu nid tynnu ffwrdd gynt, ond adio. A mae hwnna yn rhaid y 6ed fformiwla iddyn ni. Mae tan a tynnu b yn hafel i tan a tynnu tan b i gyd dros 1 adio tan a tan b.
Ac i grynhoi, nawn ni jyst dangos yr sleid yma unwaith eto. Mae hwn yn crynhoi y 6 fformiwla i gyd efo'i gilydd. Mae sin a adio b yn hafel i sin a cos b adio cos a sin b. Mae sin a tynnu b yn hafel i sin a cos b tynnu cos a sin b. Yna yn y canol, mae cos a adio b yn hafel i cos a cos b tynnu ffwrdd sin a sin b. Mae cos a tynnu b yn hafel i cos a cos b adio sin a sin b. Ac yna yn y gwylod, mae tan a adio b yn hafel i'r ffracsiwn tan a adio tan b i gyd dros 1 tynnu tan a tan b. Ac i orffan, mae tan a tynnu b yn hafel i'r ffracsiwn tan a tynnu tan b i gyd dros 1 adio tan a tan b. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.